E ohorere ana tētahi kura i te rohe o Otepoti i te mahi kaikiri a tō rātou whare tahua ki a rātou. Nā whai anō te whakahau a te tumuaki me ngā tamariki o Te Kura Kaupapa Māori o Otepoti kia ako te whare tahua o Kiwibank i te reo me ngā tikanga Māori, kia kore ai rātou e kīia he umanga kaikiri. He haere hei whakatika i te hē, hei whakapūmau hoki i te mana o te reo. This is our school and last week when I came in there was a bit of an incident with yourself and another staff member. Nō tērā wiki i haere a Amelia Stirling ki tēnei pēke hei putu i ngā moni a te kura. I tōna whakahuatanga i te ingoa o Te Kura Kaupapa Māori o Otepoti, ka rere te mahi whakaiti. Mua, katahi ia ka kata, hanga miharo au ki tera, katahi ia ka tono ki tana kaiwhakahaere kia whakarongo ki tenei reo katakata. Engari kāore i mutu i reira. Oti au nga mahi i te Kiwibank ra, ka puta au i te whare, katahi te kaiwhakahaere o te wahi nei ka ki, oh, kakariki, kakariki! Whitia ki te uma hei atu. Kua tuhi reta ngā tamariki ki a Kiwibank me ō rātou whakaaro e pā ana ki te take nei. Kāore he tika te katakata ki te ingoa o te kura nō te mea kāore rātou i te whakamana i te ingoa o mātou ko tērā te take kei te haere mātou. We're normally just here to have fun, that was all that was intended and that's all certainly that we come from. Yeah, it didn't come off that way so. Right, that's right, I'm very sorry that you took it that way, but certainly it was just for fun. Kua whakaiti rātou i te kura, arā kua pouri tō tātou manawa. Ehara tēnei i te wā tuatahi kua pania te kura nei ki te kupu kaikiri i tētahi pēke. I te tīmatanga o tēnei tau i whakawhiti rātou mai i te pēke o Westpac. Ā, me tāku hoki ki a Kiwibank, otirā ki te rohe whānui o te poti me mutu, me mutu te kai witi, te kai kiri i ngā ahurea, ā, ahakoa tōna momo. E kī ana te kōrero a Kiwibank, nā tātou tēnei pēke. We're just here to, to enjoy ourselves and uh, certainly provide the customer service. I uh, think she's just taken the wrong way and I do apologise if she has done that. Nā Kiwibank te kata tuatahi, ēngari nā te kura kaupapa nei pea te kata whakamutunga. Irina Smith, Te Karere.